Ua npawg Tshij ne. Leej twg tus nom puag tsis puab dawb dawb mos mos duab nka nka li kav. Ntshai yog cov ntxhais kawm ntawv lus txev xu ntuj kub puas, cov ntxhais kawm ntawv xab pom. Koj vwm koj yog. Ntxaug xwb ntxaug xwb, hauv mej lub zos koj yog muaj ib tug tub hluas hu ua Pov Thoj li a. Koj yog ntxhais li yom? Yog xwb, koj ntxhais niag muaj tus dlaab tsi a? Kuv muaj tus miv nam hluas ya dlaav hlau ntxag kaab teb txog kaab lug. Koj paab muab Pov Thoj zwb thaum khaws rau nws, peb tuaj txug tom mej ntug zos las. Yog le peb tus tuaj tog mej nyob tom ntug zos tog peb os. Koj tuab tug moog xoom las? Ua kig moog mas, koj noj tsi tau li a. Kuv tsi xaiv zaub a mog. Yog ob tuam tom koj xwb. Tsi yog ob tuam tom koj. Yog ob tuam kuv nyob peg koj. Miv niam dlaab, peb ob tug tuaj lawm las. Tsi yog los puas? Miv leej nug koj tsuas xav tsuas xav kuv auv koj. Kuv tsi yuav, tso kuv nkeeg lug nam ntxawm. Txhob hu nam ntxawm no, hu miv leej muam na. Koj txawm yog Pov Thoj las me yawm dlaab. Pov Thoj koj txhua dlaab ntxawg paab kuv, xaiv li txhob lug paab kuv. Yuav kuv los puas tus hlub, kuv txawj hlub koj mus taag ib txhis li. Na, koj ntsug kuv nam khuam mas. Yog le kws koj muaj txhib muaj txev a? Cov nyuam no twb yog miv plaub ntug txhob txhawj. Koj yuav kuv tus ntxhais kuv yuav xau 30 caum le nqe mis. Tsi has 30 caum a, 50 caum kuv tub khaws koj. Na, kuam npe txog hauv nab tswm tau lawm. Cov no yog dlaab tsi a? 30 caum le nqe mis kuv yog muab ua faib rau koj le. Kuv ib lub hlis khab koj 100 txhab. 30 caum le nqe mis, ib lub hlis koj khab 100 txhab, thaum twg koj mam le khab tag 30 caum rau kuv a?